şimşer ve bacareke de merdimeke bibi şimşerece bibi çevt ve azerîn şimşerê xwe berî serê Hedadî ve Hedad mirê rast kero. Girot şî serê Hedadî, Hedadî re va tore enî şimşerê min xêrê xwe rast bike. Hedadî şimşer girot da serê di çiyan xinê xwe hêdî hêdî da serê şimşerî, şimşer hêdî hêdî kerd rast. û girot şimşer da wayîrê cê bahan tor şimşerê to heke to jî destxuriş. Wayîrê şimşerî va xêr o destxurişî zef o destxurişî beno. Hedadî va nêvala heke to destxurişû. Mêrikî nêwaş destxurişî bido Hedadî. Va şimşerên bike zey verî ez xwe kene rast. Hedadî girot şimşer rayna ket verî û da ci. Wayîrê şimşerî şimşer girot rayna ewca naro cewgir Hedadî nabîro şî qinê xwe da serokî rast kero. Çavê qinê xwe da pero şimşerî va şirk orte de bî dicay. Hedadî va to vîna her qine nêşkene şimşer rast bikero. û va de enka şo çewres 50 kuruş şimşereke neve bigîre. To nêda to nêwaş dest kuruşî bide. De şo 50 kuruş hebeke neve bigîre. Wayîrê şimşerî bi xemgînî ewca ve geyre a.